As much as I hate to turn off a Metroid remix. And you know I do. You know I do. You know I hate to do it. All right. What are we doing? Let's check the events. I think genuinely it may be more relevant for us, like the Star Rail, to do the limited events rather than trying to run down the main plot right this second. You can run down the main plot with the next main plot. It's not that bad. We're not down you with Vivian. Essel, did you had 6 weeks to do it? I know, I'm aware. I'm fully aware. All right. There's no date on this. They're just available. Okay. Okay. Trigger, Envy. We get 100 for this. We get 100 for this. There is 200 polychrome on the line. I'm going to be real with you, Chief. It's not a big deal. Long story short, not a big deal. But we want to do it anyway. There's no reason not to do it if we're going to do it long term anyhow. Let's do Andes. Surely that'll be worth doing. Triggers will also be worth doing, but like, let's see, are we cooking the CPU yet? No, it does not like we are. We are at below 6 DC. Love to see that. We love to see that, actually. All right. Story broadcast. Echoes of Silver. Let's get it. All right, that's fine. We'll get through at least section 1 tonight. Maybe even 2 sections. Okay, what? A general chapter, okay? チョップ大将に何かあったの？いや、何もないよ。多分、大したことではないと思う。My brain shut down. I'm getting tea. All right. T is on. ただ、チョップ大将から聞いたんだ。11号がしばらくラーメンを食べに来ていないらしい。僕たちの方にも。Maybe she's on a mission. 任務中なんじゃない？任務中か。それでもリンには何か連絡がありそうに思うけれど。This is true. 今までも暇を見つけて返信をくれていたしね。少し心配だ。仲間と一緒ならいいんだけれど。71.6. Please go trigger visit Sky Outpost. Oh, we should. If I'm not mistaken, you're back to inquire about Soldier 11 again. When was the last time you got some shut-eye? They're closed right now. Don't worry, I'm fine. And I can't rest until I've confirmed your whereabouts. The reason that she keeps getting redeployed, and I haven't been able to contact her, which is very unusual. We are colleagues after all, so I thought perhaps you might have some information. You're in luck. However, I want you to promise something. Don't push yourself too hard and go and get a good night's sleep. For her sake, if nothing else. Thanks. I'll do it for you too, right? Oh, is Trigger funny? I know you said that to everyone, but fine. Here goes.
Someone who looks a lot like Soldier 11 was spotted in Hollow Zero. According to the eyewitness account, she was with some armed individuals who were not Defense Force personnel. I'll send you the precise coordinates. So you're heading out now, Trigger? Yeah. I am. 私はオボジョア君に背中を任せていただけますか。月城、配置につきました。 Sure. Trigger and Nagi, a classic duo. A modern classic, I should say. Trigger came out 2 weeks ago. A modern classic. If there is such a thing. Yes, I'm totally thought about Trigger now. ここがレイ博士のくれた座標です。本当に決まってんですか。背後です。 I think I'm looking at this Trigger, yeah, get back. 怪しいエーテル波動。そこですか。 Trigger aftershock. 無意味なあがきです。 弱点死に。 Oh yeah. Is that the T? It's like almost the T. Give me a second. Essel, you're only going to be on for a short time this evening. Why are you wasting time with it? If that's barely wasting time. I'll listen for the timer in 6 minutes. You know what? I should start on my phone from now on instead of on the microwave. I don't like you saying on the microwave. Alright. We're in mid-60s. That should be that's fine. I think it's a little higher than the other one, though. Bro, under attack. That's so true. What the hell is this? Trigger subdues and it captures an enemy. Don't hit me, you're from the Defense Force, a soldier of the people. You can't just go dishing out vigilante justice, can you? I don't need to get my hands dirty. I'm just gonna leave you in a place where no one can find you and remove your protective gear. It'll be the corruption here that takes your life. Fine, I'll tell you everything. Looking for that woman, right? The one wearing a military uniform like yours with that intriguing face. The others already restrained her and they took to her that way. Is that so? Thank you for your cooperation. Trigger slams the butt of her gun hard against the enemy's mask. The fake soldier's wailing doesn't save him from being forcibly put to sleep, sending him into peace oblivion with an act of mercy. Oh shit. It? Holy shit. Fake pie, what's good? I do honestly kind of wish I could roll for Trigger, but I just don't think it's in the cards. This is Sandy's quest, yeah. I figure doing this is actually probably more important than doing main plot right now, because this is limited time bonus polychrome. I've been working on my Yanagi's stats. It's paying off big time. She does fuck you damage. Oh, I didn't see what it said. Amidst all the etheric turbulence, Trigger catches sight of Soldier 11.
However, something feels different. Soldier 11 is not acting like her usual self. なぜです。彼女があなたたち相手に遅れを取る Yeah, とは I'm 思いません。 excited to do that too. 一体 The agent stories have been like consistently very good. I just haven't done like any of them. 彼女を解放しなさい。さもなくば I love that Trigger's emotions are shown in her little eye LEDs. 貴様の友人はもう助かるまい。シルバーの復活は止められない。 Oh, hell no. Just as Trigger fires a shot, the enemy vanishes into a fissure with Soldier 11 in his arms. Warnings begin closing in, by the time Trigger finishes dealing with them, the fissure is already closed. シルバーの復活。一体どういう意味が。 Let me know, by the way, y'all, if you can, like, if the new CPU fans sound louder to you, let me know. They should sound softer. My impression is these are quieter. It's me, sorry. Could you help me relay a message to the captain when you have the time? Soldier 11 and I will both be using up all of our leave, starting today. You're going on vacation together without me. A light, floaty voice. I'm already racking my brain trying to figure out what I did to upset you. You know it's not like that. I know. Soldier 11, haven't you found her yet? Yeah, please don't tell the captain about this just yet. She's already got enough on her plate. Are you sure you don't need my help? I appreciate the offer, but it'll be necessary. I don't want to kick the hornet's nest after all. Soldier 11's recent frequent redeployments are also on order from the higher-ups. I don't know if they actually were. I thought they might have been, though, so like, they were really loud to me. But am I the kick of the hornet's nest? I want to be the hornet's nest. That way you'll think of me whenever you talk about hornets. Who is this? Is this Orpheus? Light, floaty voice? Why would I talk about hornets? Never mind. Something else, too. Wait, there's more? What does Silver Survival mean? Sounds like a new Astro Young album. You're so sleep through how you've lost sense of humor. Solar Survival or whatever. Want me to ask about it on Intronaut? You're the best. Call me as soon as you have something. I always miss hearing your sweet voice. Yeah, who is this? Stop it. Save your sweet talk for someone who actually needs it. Now, Soldier Trigger, I order you to go and get some rest. A few days later, Trigger receives a call from her companion. According to her reply, she's already reached out to the informant through Intronaut. The contact information: young woman on 6th Street holding a fried chicken burger. Young woman holding a fried chicken burger. The guy has a smell of a fried chicken burger. I believe in you. Oh, so she doesn't have any eye LEDs right now. Hey, look, it's the informant. こんにちは。 Girl without burger. インターネットでご連絡をくださったのはあなたですか？ええ。あ、ごめんなさい。チキンバーガーが目印だったのに、お腹が空いたから食べてしまったの。見つけてくれてありがとう。じゃあ、シルバーの復活を止めに行きましょう。あなたの名前は？自己紹介のタイミングを失いましたからね。それ以前にあなたが信用に値するかどうか。そう。That, my friends, is the tea.
Chad, I have a huge dub to report. I just opened up a new carton of almond milk. And I poured it into a full cup of tea. And I didn't spill a fucking drop. I'm gaming. そんなに悲しい小姉を出さないでください。初対面の上にインターネットで知り合ったとあれば警戒してもおかしくはないでしょう。ですが、あなたから懐かしい感覚がすることも。 Because she looks extremely like Soldier 11, 顔 perhaps? は見えませんが。 Oh, 友人を思い I'm 出させる fucking stupid. 今まさに危機に陥っている彼女を。 God. 彼女は連れ去られた。そうでしょう。 My apologies to Trigger. あなたはどこま I でご存知なの？ literally was so distracted by almond milk. 今起きてることについてはあなたほど詳しく知らないわ。私の名前はアンビー。聞いたことがあるかもしれないけど、 Okay. There 今 it は is. 亡きシルバー小隊の隊長アンビーよ。あなたがそうよ、トリガー。11号の代わりに死んだのが私。彼女の件で私にも責任がある理由、わかるでしょう。すぐには信用できないと言ってもご理解いただけますか？安心して。あなたよりも警戒心が強い人に会ったことがあるからフォローで会いましょう。論より証拠だもの。フォローですか？私はおしゃべりが得意じゃないから行動で理解してもらう方がきっと早いわ。私が戦ってるところを見てくれればそれ。 Okay, damn. So you're that Envy. Sorry, I can't trust you yet. Mostly I must earn your trust. Let's be in the hollow. Once you see my combat skills, you understand what I mean. Alright, it's a deal. So each head back and repair. Oh, now we're Envy. What the hell? We're just swapping characters all over the place. Envy, you still think I'm back to the Cunning Harris? Have I imposed too much? Sorry, I'll hop out around the shop. Actually, please don't. Every time you start videotapes, your 18 has to go through and relabel them. Are you and Nicole having a fight? No, I never fight with Nicole. It's just I got caught up in a sticky situation and I don't want to drag the Cunning Hairs into it. Oh, I see how it is. So dragging us into it's okay. Just not them? That's not what I meant. I'll hop out around the store and I'll bring you burgers too. Ambi. What? You can stay here as long as you want. If you need help, we'll always be there for you. I understand. Thank you. I'd like to rest a bit now. I have an appointment later I need to get some rest. If Nicole comes knocking, I can stall her for a bit, but I can't keep it from her forever, you know. Oh, that was it? Bro, are these actually, like, not long? My ass has been putting these off forever because I thought they were long. Ambi, are you going out? Has anything like me to bring back? Juice, burgers, milk, burgers, or anything? I might pass by a store on the way back from the hollow. Off to the hollows again, just like that. I made an agreement with someone. Rest assured I've already prepared the carrot. I won't need to bother you this time, Proxy. We don't need milk or burgers. We just want you to return safe and sound. Don't worry, I will. In that case, I'll be off. Hey, it's Anby, regular version. Remember regular Anby from the beginning of the game? Pepperidge Farm remembers. Dude, I don't know how I knew, but somehow I knew. You're very punctual. Back then, we used to make soldiers who were late do push-ups. Soldier 11's the same. As long as I've known her, she's never missed an appointment, nor has she even been out of contact. I'll find her Trigger. Can I call you Trigger? Please do. I don't have any nicer sounding names. This time, leave the fighting to me. All I need to do is carefully observe my movements. Don't worry, I'll cover you when I deem it necessary. では、あなたの戦う姿を観察させてもらいますね。Yeah, we're getting to some real Hoyo shit here as regards the suffering squad here.
ダメ、敵が弱すぎる。この程度 Enemy's じゃ too weak. 私の戦いを披露したうちに入らない。I don't know. I can't remember exactly what it 言わ was. ないタイプかと。正面食らいつきます。連携攻撃準備よし。弾道を計算中。なるほど。あなたは確かにあのアンビーですね。No, Enemy does it. 間違いありません。I think it was Honkai Impact 3rd. In Honkai Impact, there was a, like, you know, particularly brutal section of story, and people are like, dude, oh my god, we've actually hit 80 degrees? That's concerning. I'll keep tabs on it. Don't love that. Ugh, dude, if I have to take this computer apart again, I'm gonna lose my fucking mind. Oh my god. Anyway. And they were like, don't worry, we're gonna make it like a nice, easy, you know, like, we're gonna be lighthearted next, and they delivered like a smidge lighter pain and suffering machine. The next plot section, I was like, this is your lighthearted? This is lighthearted to you? 個々の戦闘スタイルは生死の狭間で半ば本能的に醸成されるもの。履歴書や建前よりもごまかしが効かないものでしょう。あなたと11号は攻撃のパターンもエーテルの使い方もほぼ完全と言っていいほどに一致しておりました。姉妹よ。もっとも姉妹という言葉の意味に同じ There it is, the lore we've been waiting for since the start of the game. だけどそれはつまりシルバー正体に関する軍内部の噂は全て事実なのですか？ In case that, hold on a second. In case that software itself is causing problems, I'm gonna try Afterburner. Afterburner also has some pretty good monitoring stuff, I believe. Let's see. There we go. Okay. Anyway. Oh, that's nice actually. CPU temp, alright. Okay, anyway. あなたはどこまで知ってるの？シルバー正体がもう存在しないということのみです。私の知る限りでは知能構造体以外はみんな生物学的手段で生まれてくるはずよ。だから1人作るのも100人作るのも結局のところあまり変わらないわ。それは何かの冗談でしょうか？ええ、ごめんなさい。面白い冗談が言えなくて。いえ、私の方こそ申し訳ございません。軍にそこまでの技術力はないと思っていましたので驚きました。兵士の量産、そんなことが可能なのであればなぜクローンという肉の壁があるのにどうして替えの利かない人間の兵士が死地に送られるのかでしょう。せめてもっと控えめな表現で言いたかったものですから。大丈夫、私はこんなことで怒ったりしないわ。クローンはコストが高いから彼らはきっとこう答えるでしょうね。Damn. 一人で戦場を左右できるシルバー正体の兵士、その一人当たりのコストは優秀な将校を育成するのにかかる調位金を含めた全額と比べてもそう肉体や意識は重要じゃない。価値があるのは抜きんでた身体能力や頭脳、反射神経。 I see. So there was somebody. So so then it could be what's her face from like the new
the new one from the next patch. 完全に解析されないまま研究が中止になったことで、それはより貴重になった。量産しても優秀な素質が完璧に継承されるとは限らなかったから。そして彼らはこういうの。欠陥品に兵士としての価値はない。アンビー、私はそういうつもりでは。You check something and find her. What the is her name? They're going insane. I mean, surely I'm going insane, but... Because of this is a different question. Yishuan. Holy cow, it took me that long. 分かってる。でもそういうつもりの人もいるわ。 Man. 私たちを利用しようとする人たちは常にいるの。 Man. だからシルバー正体は滅んだのかもしれない。私はあの人たちのことを許すつもりはないわ。誰一人として。 Yo, what's up, Waffles? Yo, anime or manga? And what'd you think? Without going into too much detail. Although not that it matters, because how's anybody understanding the end of part 5 anyway? Without context. Even with context. 罪深い技術も失われたから、少なくともそう思ってた。シルバーの復活。この技術を蘇らせた人物がいると。11号が拉致されたのもこの件が関係している。今の状況ではそう推測するのが妥当でしょうね。しかし私が知る限りでは当時の資料は全て焼却されたはずです。いえ、違いますね。どうしたの？もし軍が秘密裏に技術を復活させようとしているのなら、11号を拉致するという回りくどい手段を取る必要はありません。仲間だからこそわかります。彼女は上層部からの命令であれば、おとなしく手術台に横たわるでしょうから。Anime. Was the last episode the one with the rock in it? Because I'm not 100% sure how they... I can't remember how they had the anime. Or did they do that before? The rock, yeah. That is an epilogue in the manga too. I kind of love it, but it is like truly insane. And I don't think I understand it fully. I do love it though, I think. The Rock, hold on, Bochi the Rock. I've cracked the code. Yeah, I do think part 5, I mean like I read part 5 on the old shitty scans that were impossible to read. So I had a really hard time understanding what the hell was going on. 今の彼女はそういう感じなのね。彼女は忠実な兵士の模範です。あなたの記憶の中の11号とは違うのですか？私の記憶に11号という名前はないわ。あるのは。なぜエーテリアスがこれほどに？このエーテリアスたちを追い込むような陣形知ってるわ。何ですって？シルバー正体の遺産の一つよ。前線で直接戦うよりもこういうことが得意な姉妹がいたの。とにかく先に敵を倒しましょう。Man. TWCA 3式。Yeah. They did give him his own novel spin-off series to compensate for this.
粛清する。プロベルに援護射撃。弾道を計算中。I do really like part 5, but there's some shit in part 5 that does just make me go like, what the fuck was he doing? 気に入らない。感傷に浸るのはお嫌いですか。また少しあなたを知ることができましたね。弾丸は風と一つに。連携攻撃準備よし。制圧する攻撃。レンジャー黒ビラに速攻です。これが戦いの戦術。変流の修正を行います。連携攻撃準備よし。撃にさせません。指示に従うわ。 Why'd they give us the double stun comp? 撃破する。連携攻撃準備よし。 What's up with that? Oh shit! It's one of them! At least one of them, maybe even more. あの人が着ているのは当時のシルバー正体の制服よ。そうですか。では Yeah, understandable. My only contention would be to like basically shift 3 next to 1 and bump up 2 and 5 in some order. Would be my own reading. I don't dislike 3 at all. It's just long as fuck. And I don't think it justifies the length. さすがは隊長ね。あの身のこなし、昔と変わらない。本当に眩しいわ。 Yes, okay. I was gonna say that's the vibe I was picking up off of her. Hell yeah. ならなってもいい。やっぱりシルバー正体には隊長がいなくちゃ。痛むわね。ええ、薬持ってきて。入れた。欠陥品中の欠陥品が。口の月は神経まで使えなくなったの。もっと丁寧にやりなさい。どうして痛みって感覚の残ってる部分が少ないほど強く感じるのかしら。不思議。 We don't know for sure. Absolutely not. こんな難しい質問、あなたに答えられるわけないわね。 When did it become Twiggy? もういいわ。そんな情けない声出さないで。それより私たちの Why is she bullying girl A まだ生 also? きてる。 Oh shit. ここにいたのね。今の名前は11号だったかしら。可愛くない名前。 We assure you, dear viewer, that this shot up Twiggy's skirt was extremely essential to the plot. でもお顔は本当に可愛い。可愛らしくてかわいそう。今の私とあなたに共通点があるとしたらこの顔だけね。あなたと違ってツイッキーに手足はもうないの。私はもうシルバー Yeah, シ it's ョー like ト完璧な隊員じゃない。 I'm not protesting so aggressively, in large part just because, like, for better or for worse, it's comics. We're doing comics here. Like, have you seen the way they draw people in the comics? Have you seen the fucking advertisements for the Marvel Rivals game? 実験のためには完全な体じゃないといけない。 So on the one hand, it's like, come on guys. On the other hand, it's だ like, から
あなたが必要なの Like tonally, this all mostly comports. It all computes out, I think, for ZZZ tonally. どうしてこうなったかって知ってるでしょ But it's always riding the line of being a little too much for me. あなたが来なかった日 Like the other thing too, I guess, is it's like the calibration, right? Like I've seen footage of games that are like substantially worse than this on the horny meter, and I'm like, this ain't Snowbreak, this ain't Brown Dust 2. I'm not. It's like, so it's like, oh well, if that's what people are doing, this is fine. 隊長はね自分と引き換えにあなたを助けたのよ But that methodology does lead you to like lose touch with reality very rapidly. 一人しか助けられなかった Like, so do keep that in mind if ever you use that method. Like the same thing, it's like, you know, oh my god, people are spending $800 on fountain pens. $100 isn't so crazy. It's not. But if you asked a random person if $100 is a lot of money for a pen, they'd be like, what the fuck are you talking about? Of course it is. なんで助かったのがあなたなのどうしてツイッキーじゃなかったのねえ教えてどうして I see. The other games might be, but valid point, right? みんな死んだ私 Oh は man. いくつもの死体に押しつぶされた発見された時私の手足は浸食が進んでてね動けなかったの Okay, we're at the point now where the shot is interrupting the tone of the 私はこ scene. の町を守りたいだけの兵士だった It's fine if it's like a little bit, but there's been a whole dramatic monologue over the shot, and that is decision. Like it's more dramatic than the 3D models though, so like I don't know. Just do it from a different angle. You like as many problems as there are in Girls Frontline, they get unbelievable amounts of credit for their opening sequence. The opening shot of Girls Frontline, the funny mobile game that's probably a little hornier than ZZZ on the whole, opens with the main character being choked out in like a Darth Vader grip by one of the antagonists, saying, "I have brought death to your doorstep." That's how the game opens. What are you talking about? This is supposed to be like a waifu collector. What kind of game is this? And then like everybody's like getting like killed び immediately. っくりさせないで死にたいのはいはい分かってるわよあいつらが今日のブツを取りに来たんでしょちょっと片付けてくるわ話の続きは後にしましょう Meanwhile, outside the lab, Ambi and Trigger press their ears against the frosty steel door, listening closely for any sounds inside. 11号はここに閉じ込められているようですね。ここからのプランでは Oh, by the way, ど speaking う of 動き games, ますか I did hear recently that Love in Deep Space earned somewhere in the ballpark of 750 million US last year. Million USD. Almost $1 billion. What? $1 billion. プランは Women are playing gacha games. Developers, please take notice. 続きはあちらでお話ししましょう。 The Love and Deep Space devs noticed and they made almost $1 billion. Andy, what's the current plan? It's very simple. I need a map to explain it. Infiltrate the place and rescue Soldier 11. Go on, I'm listening. That's it. That's the whole plan. Yep, please try support from outside. Something happens to settle 11. If anyone can do it, it's me. That's how Silver Squad always operates. I'm the captain, so that's how it's always been done. However, back then there was usually a backup plan. Twiggy was always in charge of the backup plans. Twiggy. If I'm not mistaken, she's the enemy we're facing now, right? I don't know. I also know very little about it, other than that it makes a truly absurd amount of money. And that you can, like, date the boys and, like, copy-doll them against the pool table, I think. They have, like, a Pokemon and me mechanic. Her backup plans, what's her style? First, feign weakness before turning the tables with unorthodox tactics. For her, no cost is
too great to regain the upper hand. It does seem like a proper backup plan. After all, it's a plan that will be utilized when every other option has been exhausted. I'll keep in contact with you through the headset. Don't try to be a hero, Amber. If anything happens to you, you'll be able to save a soldier relevant on your own, right? I understand, I'll be careful. I'll try to be supportive, but since you don't need it, never mind then. Ambi sneaks into the lab through an unguarded air duct. The metal ducts are freezing cold, stinging your skin. ここはとても寒いのね。外からでもわかります。空気の匂いも妙ですね。 It's a morgue, right? ダンタタタンタンタンタンタンタンタンタタタンタンタンタンタン。 They're all the same. 誰か来たようですね。隠れられますか？大丈夫。ここは暗いから。それに機械の音も大きいし、気づかれないと思う。あら、まだ目が覚めてないの11号。あなたの体から結構細胞を取ったし、薬の実験もしたけど、このくらいでギブアップなんてしないわよね。ねえ、末っ子だから甘えん坊なのね。でもダメ。ツイッキーお姉ちゃんと一緒に遊びましょう。そうでなくっちゃ。話の続きをしましょう。私どこまで話したかしら。ああ、そうだった。手足をなくした私が優しいゴミあさりに拾われたってとこね。優しい人たちだったな、あの人たち。私を売ったのよ。Remember back when I said this was going to be really quick? By the way. 私みたく手足のない陸 This is good, though. 道は想像できなかったみたい。私は闇市に流れて、いろんな商品や曰く付きのブツ、特殊な改造を施されたボンプと一緒にオークションにかけられたわ。あの時、シルバー正体って血と肉でできたボンプみたいだなって気づいたの。Let's adopt them all. Have them work at the video store. 違いはもっと痛いってこと。そして私は彼女に出会った。彼女は闇市で手足のない私を買い取ると、お腹を切り開いて臓器を確認したの。知ってるでしょ？私たちには麻酔が効かない。Why do they draw 痛 her? すぎて死んじゃうかと思った。Why did they design her like she's going to be playable though? その時、彼女は微笑んだ。今思うと、私の体の異常に気づいたんでしょうね。彼女は元軍医だった。軍を除隊させられてから闇医者をやってるそうよ。 Help in quotes is not のことはよく知ってるから。 great, but maybe. 私を助けてくれるって。その後は何度も手術を受けて機械の体を手に入れたわ。安物のパーツでも別によかった。戦うつもりはなかったし、だって字を書いたり計算ができれば十分だったから。私の価値は私の記憶。壊れてなかったのは脳だけだから。だから覚えてるの、家の感覚。姉妹たちと過ごした日々、私たちに向けられる期待、全部覚えてる。隊長がいれば私たちシルバー正体はずっと最強だって研究を手伝って、私自身の手で姉妹たちをこの世に迎えたこともちゃんと記憶にあるわ。あの闇医者は独自のつてで不完全な研究資料を見つけた。あとは私の記憶の断片をたどりながら検証し補ってシルバー正体の技術を再現できたの。全部覚えててよかった。生き残りで全てを覚えてる私がシルバー正体を復活させなくちゃ。ここは私の、私たちの家だから。それで私の計画気に入ってくれた？アンビー隊長。
いつ気づいたの？私の子犬がとっくに気づいてたわ。指示を飛ばしてもう人を呼ばせてる。隊長が会いに来てくれて本当に嬉しい。ちゃんと話しておかなきゃってずっと思ってたの。彼女を返して、その後でちゃんと話を聞くわ。欲しいなら取りに来て。 Ambi rushes out the lab and reunites a trigger. 説明不要です。状況は把握しました。狙撃の心情は一撃必殺。 Damn. 敵は疲弊しています。連携攻撃準備よし。戦術シーンレディ速攻です。弾道を計算中。粛清する。 Oh, we can put bro into stun in like 3 seconds. 起動。連携攻撃私の後ろに。弾道を計算中。捉えられると転びるね。さすがアンビー隊長。こんなクズどもあなたの剣の最後にしかならなかった。うるさいわねバカ。どっちの味方かなんて。私は私の味方に決まってるでしょ。ただあなたは私が作ったからアンビー隊長の全盛期を知らないのね。あんなことがあったんだもの。隊長、軍の制服はもう捨てちゃった？ツイッキー、私だったらパジャマに使うわ。毎日過去の栄光と苦悩に包まれながら眠るのよ。 That's such an insane line. ツイッキー、あなたが生きてること、私はいつも戦闘が一番苦手だったから。そんな私が生き残るなんて隊長が予想できなかったのは当然ね。あなたは戦闘が苦手だったわけじゃない。たとえ力が足りなくても、それを補ってあまりある頭脳があったわ。そうね。あなたがそう言ってくれたこともちろん覚えてるわ。私を残すよう研究員を説得してくれたし、自分の価値を正しく評価してって励ましてもくれた。そう、私には価値がある。今になってそれを理解したわ。役立たずは簡単に死ねるけど、 It's like kind of fucked up how she arrived at this, but like, sure. 私には大切な価値があるから。そしてそれを見出してくれる誰かがきっと現れるの。時々思うの。私がシルバー招待じゃなかったらって。ただの新エリート市民だったら今頃はホワイトスター学会にいたかも。 Could you not do that? エーテルの3つの形態とか I feel like they can probably let you do that. 私は確かに頭が回るけど、賢さにもいろんなタイプがあってね。利益を奪い合い、嘘を見抜き、限られたリソースでこの世界を生き抜く知恵なんて全部この数年で少しずつ学んだけどね。
かったのね。それがあなたがこんなことをする理由。理由なんて必要ないわ。少なくともあなたを説得する必要はないもの。あなたは誰よりシルバー正体の罪深さを知ってるはず。こんな技術は二度と使われるべきじゃない。罪深い。あなたや私、そして姉妹たちがみんな罪を背負ってるって言いたいの？ No. 私たちは Oh. 罪そのものよ。 Okay. Honey Burger Girl is evil incarnate. だから私たちは滅ぶべきだって。少なくとも罪の中で生き続けてはいけないわ。ああ、なるほど。勉強になったわ、隊長。ハンバーガーを食べて、映画を見て、仕事を見つけて、人とデートするのが私たちのすべきことだった。 I think literally yes. 手足をなくして、痛めつけられて、売り飛ばされて、必死に生き残るべきじゃなかったわ And he's け gonna ね。 be like, Giga Chad, yes. アンビ隊長、あなたのことは好きだし、何があっても嫌いになんてなったりしないわ。でもね、だからって私の前でそんなことを軽々しく口にしないで。私の居場所は分かってる。そうでしょ。私がどこに住んでいて、どんなハンバーガーを食べて、どんな映画を見て、どんな人と会っているのか全部知ってるんでしょ。なら私を探しに来て。ツイッキー私はあなたの隊長。あなたにふさわしい罰を私が直々に与えるわ。そして一緒に罪を償う。隊長、あなたがさらなる過ちを犯す前に。事態が深刻になる前に見つけられてよかった。ツイッキー、ちゃんと話さないといけないことがたくさんあるけど、それはまた今度にするわ。 Conversation's interrupted. NB is stunned to see a body toss in front of her. Soldier 11. She's pale, but there's still signs of life in her. She's breathing faintly. お気に入りを返してあげる。これで貸し借りはなしよ。アンビ、ツイッキー、貸し借りなしって言ったの。今後二度と隊長ずらしてお説教なんてしないで。 F. Twiggy kicks the limp soldier 11 on the ground. NB quickly lifts her up and hands her the trigger. 11号、起きてください。11号。アンビ、彼女の容体は極めて危険です。直ちにフォローから脱出いたしましょう。分かった。ツイッキー、必ず戻ってくるわ。あなたを一人にはしない。気持ち悪い。やめてって言ったでしょ。私と同じ顔がいらないおせっかいを焼いてこようとする。 Girl, that's why you should. 石灰は焼いてないわ。顔は慣れてくれたらいいのだけ Oh, ど。 close circuit. 行きましょう、トリガー。 Twiggy stands and watches as NB leaves. ねえ、あの人につなげて。 Anohito. 私だって分かってるわ。仲介抜きにスポンサーと直にやり取りすることが危ないってことくらい。でも見たでしょ、彼女が集めたクズじゃ何も変えられないの。唯一のチャンスはアンビーが弱くなってることよ。あの全てを顧みず壊し尽くすような最大の強みとも言える戦い方を彼女は捨てた。今のアンビーは家族を養ってる傭兵みたい。お給料をもらうまでは死んでも死にきれない。彼女の使い方には考えがあるわ。全部守らないと。じゃないと私の今までの。ここまでよくやったな、小娘。その呼び方はやめて。お前の研究はとても貴重だ。我々は共に Exaltus, maybe? 唯一力を注ぐ価値のある仕事をしている。しかし希望が訪れるその時までは絶対的な暴力でしか解決できないこともあるだろう。
もちろん理解している。前に話したものはお前の助手に取りに来させろ。ただしこれ Old は Civ シン tech? エリートの技術というわけではない。 Damn, せ okay. いぜい扱いには気をつけることだ。 What the hell was all that then? Wild. Ambi, you okay? It's fine. I understand if you don't feel like talking right now. How is Soldier 11's condition? The answer only make you feel worse. She doesn't regain consciousness. As you requested, I'll let her at the random play video store. The kind siblings working there are taking care of her as we speak. It's been so long, the shop has barely changed. Now's not the time to be talking about that. Must be anxious to see her. Come with me. Ambi follows Trigger to the video store. Ambi, you're back. Looks like you ever got mixed up in this time was pretty serious. Anything you want to know? Soldier 11, how's her condition? Stable, that's all I can say. Her body temp, heart rate, and pulse are all remaining stable. Honestly, given her current state, that actually is quite abnormal. Moreover, she hasn't regained consciousness. I'd like to see her. Oh, holy shit. She doesn't even have her backpack on. That's her battery. She needs that to live, maybe. Andy approaches Soldier 11 and softly calls out her name. It's like it didn't work. MB lowers her hand sadly and prefers to leave. 目が覚めたのね。はい。Say Haru or Harim? よかった。心配しましたよ。11号。11号。それが私の名前。変な名前。 I love how stupid Soldier 11 is. 10515と間違いやすいし。そんな呼び方をするのは愚か者だけね。元気なのは何よりですが、自分のことをそのように言わないでください。記憶が混乱してる。見た目よりも怪我の具合がひどいみたい。シルバー正体のクローンが重傷を受けた時、真っ先に支障をきたすのは記憶だったから。昔の私も何も思い出せない時期があったわ。そうなのですか。では戦い方はどうです？もし彼女が戦えなくなったら、防衛軍は彼女を見捨てる。少なくとも私たちは見捨てたり So なんかしないよ。 true. プロ騎士先生。その通りだ。ビデオ屋に居候が一人増えたところで、毎月の電気代と比べたら些細な出 Fairy 費だ。 exists, by the それ way. にうちのクロも私と遊ぶのに飽きてきちゃったみたいなんだよね。誰かが一緒に遊んでくれたらな。ビデオ屋の人手が足りていないことはカロン、いやトリガーも知っているだろう。カロン。相変わらず冗談がお好きなようですね。店長さんが人気の秘密が分かった気がいたします。 The blush. 冗談はさておき、防衛軍を代表して申し上げることはできませんが、少なくともオボルス正体は決して彼女を見捨てることはありません。ああ、11号がどれだけタフかは僕たちも知っている。 So true. 彼女ならきっと大丈夫さ。アンビーは11号のこと詳しいみたいだね。どうすれば早く治るのか Yeah, 教 we え just てくれ wandered る？ into the Silver 私たち Squad もできる lore. だけ手伝うから。プロ騎士先生の迷惑にならない。迷惑なんて。これまでニコが持ち込んできたものに比べたら些細なものさ。 Ain't that true? 11号は僕たちの友達でもある。そう。でも実は She 特別 needs な a ことは burger. 何もないの。 No, she needs ramen. She loves ramen. 温かく心地よく、安心してリラックスできるようにさせる。あと Hey, は pickups? What the fuck? 知ってる人と話すとか、好きな食べ物を、あ、エネルギーの補給ならハンバーガーで No, no, 決 get ま her るね。 ramen. Spicy ramen. Spicy ramen. 慌てないでアンビー。11号の好物はハンバーガーじゃないよ。違うのね。じゃあ何が好きなの？どうやらもうトリガーが買いに出かけたようだ。メインや錦鯉の近くにいると思う。そういえばチョップ大将も11号のこと心配してたっけ？
11号は僕たちが面倒を見ておくよ。安心して行ってきてくれ。Hell yeah. あの親切なおじさまから11号の大好物である激辛ラーメンを買ってきました。スープの赤さは目視できませんが、唐辛子の成分が湯気に溶け込んでいませんか。今にも涙が出そうです。こんなのが好きだったなんて知らなかった。少なくとも私が知ってる彼女はそうですね。任務の合間にも暇さえあればいつもここに来ておりました。口数こそ少ないですが、トレーニングや戦績、昇進の話以外ではいつもこの辺りのことを話題にしていて、激辛ラーメン、ビデオ屋、ゲームセンター、猫。私のことは何か話してた？あなたの気分を害してしまうかもしれませんが、11号がアンビーについて言及したことはありません。ただ裏切りの件にはとても思うことがあったようです。どうやらかつての彼女にはかけがえのない憧れの存在がいたそうです。Oh no. その人は謎の理由で姿を消し、一夜にして離れ離れになってしまったとか。その人はことづて一つ残さなかったようですから。軍ではこのような脱走は裏切りとみなされ、時が経てば無関心で冷淡な将校たちによって死亡扱いとされることになります。何か心当たりはございませんか？私からは何も。彼女が私を恨むのは Damn. 彼女の自由だ。That's heavy. それは私でも聞くに耐えない告白さですね。アドバイス？もし11号との関係を修復したいなら、彼女の前でそんなことは言わないでください。どうかお願いします。でもこれは事実よ。説明することは何もないもの。私が軍を離れた時は何も覚えてなかったの。記憶が戻った後、彼女に連絡したくてニコに彼女の近況を探ってもらった。そこで彼女が元気に過ごしてるのを知ったわ。オボルス小隊に加入したこと、栄誉ある兵士になったこと、彼女にはもう新しい隊長と仲間がいる。シルバー小隊の過去は彼女にとって重荷になると判断した。もう私が彼女の前に姿を見せる理由はないの。トリガー。はい。教えて。あなたが私だったら同じ判断をする。私があなたであればそうしたかもしれませんね。うん。だから恨まれてもそれは私の自業自得。しかし私はあなたではありません、アンビー。そこに違いがあります。私なら11号にこう伝えます。あなたは Fire Emblem Engage OST? What's that? I've never heard of it before. 見捨てられたわけでも見捨てられたわけでもない戦友として、決してあなたを諦めたことはなく、これまでも全力で探してきました。決してあなたのことを忘れたりなどしない。トリガー、すごいわ。感想はそれだけですか？本当にそう思ったから。あなたと戦友になれる人はきっと心強い。そんなことは全くありません。ですが私たちが今話すべきことでもありませんね。アンビー、あなたはこれからどうするのですか？もちろんあのフォローに戻るわ。ツイッキーと決着をつけなくちゃ。シルバー小隊の技術は存在し続けていいものじゃないから。でもその前に11号に謝っておきたいわ。謝る？記憶に問題がある状態の彼女に謝罪したとして覚えているかどうかはわからないと思いますが。それでいいの？そうですか。ええ。
弱虫な私にとってはそれでいいの。あなたの精神的な負担はことのほか大きいもののようです。私に何かできることがあれば言っていただければ。なら証明して。証明とは何を？あなたに11号を任せてもいいか。私も安心して新しい戦友に彼女を託せるし、高校の憂いもなくなるわ。Well, Twiggy did get changed to Twiggy after that first couple 高校 lines. の憂いがなくなったからといってあまり無茶をされても困るのですが。 Trigger is so based. 証明してご覧に入れます。 Why does it feel like Ambi's her mom? いずれにせよ早く戻りましょう。 You want to date my 不祥 daughter? 事に伸びたラーメンを食べさせるわけにはいきませんから。 Dude, it's still going? I gotta roll shortly. So I've been causing a lot of trouble for you. That's right, so we're billing it all on the Cunning Hares accounts. No! Oh. As of right now, I'm not Ambi the Cunning Hares. But you walk, talk, and look like Ambi the Cunning Hares, so you must be Ambi the Cunning Hares. Well, how can you possibly keep teasing you when you're making a face like that? Jeez, look at you, you're absolutely exhausted. What you need most right now is some sleep. How about it? Want to sleep in my bed? It's really soft, you know. It is objectively very soft. Ambi, I also think it's best if you get some rest now. Tomorrow, worry about tomorrow's problems tomorrow. That's what we do when we receive an enormous electric bill anyway. Maybe you're not ready to sleep just yet. You'd rather watch a movie to relax, so I don't mind keeping you company. Any new arrivals worth watching recently? Oh, I don't think you'd actually be up for it. Still, I'm just glad you have the energy. After all, I won't be able to finish what's coming next if I don't pull myself together. What is it? Is it a fight? Pretty much, it's a date. A date? Mm-hmm. Good night. Hell yeah. That was really good. Alright, next time we'll do this. Also, yeah, we're like stacking up. Yeah, we're stacking up paper right now. We are good to go for Vivian. We are good to go for Vivian. That's an easy OS one. All right, gamers, I gotta run. It's unfortunate, like I said, I have a thing this evening, so I will catch you all on the flip side. If I had time this weekend, of course, I'll come by. If not, then you'll see me Sunday. So thank you all so much for being here. I'm Essel. I will be back Sunday at the latest. But I will be back there. And also, yeah, we are streaming to the VOD channel now, so if you're not following the VOD channel, just consider doing that. But otherwise, if you're on Twitch right now, then don't worry about it. My goal is to reduce the number of pings on the main channel so we can push the pings on the main channel when I start doing more edited stuff soon. So anyway, thanks for being here, guys. See you all soon. Enjoy your weekends if I don't see you. Until next time, enjoy yourselves tonight. Get some rest. Peace.